Tripura hani bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni philsara 13 achaima sal palaijakha tini Tripura haste mariwino hohom dodom khwlaiwi. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima sal palaithani o narwai wngwi manjakha Montri Mebar Kumar Jamatia, 16 number constituency ni MLA Prem Kumar Reang, North Hangko Dosda RD block ni ex BAC chairman Jitendra Reang pandao phaiwi kwbangma ST job vacancy tongmarokno youth rokni bagwi sebo twlangjaknai hwnwi kok rwkha Montri Mebar Kumar Jamatia. Sawi tongpaikha Montri Mebar Kumar Jamatia, phiya tabuk bwswk jora twi abo mukthang wngno hani lukurok mokol loklaijak. Tei khakchangmani jora. Puila noroni chini pandani sabhapati, tei chini oroni mana phai chini MLA, tei chini SDM, DCM, tei joto chini oro dai satungjak chini okrarok, tei phaimajak phainai chini sikla sikli tei okrarokno ani khakchangma yapharo. 19 tarik August chwng belai kheno chini gorbo ba tongthokmani. Ekmatro abo sombhob IPFT BJP sorkar phaimani pore bo. Already rajya sorkar bill pass khe rohorkha, tak Delhi o abo kwchai tongo, parliament abo kwchai tongo, abo wngnai. Chwng bo chesta khai tongo, ang bo swkang thangwi phaikha Delhi o, boni ang kok sai phaikha Home Minister bai. Chini ADC no empower khaina bagwi state government have already approved. The proposal have sent to the central government. Abo just to bill pass khaina se. Hingkhe ekta ADC o 50 ta seat wngkha mane, 50 ta MLA wngkha mane, birat bepar. Rajyoni kasa kasi khomota wng thanai. Tei village committee bill chwng pass khlaikha thanai ek bosor swkang. Establishment of town committee bill. Abo chwng pass khlaikha. Chwng already map khlaikha. Ang nije bumung sai prai 25 ta center market, Tiprasa market. Abo chwng town khlainai. Abo chwng already prostab pass khlaikha. Bill pass khlaikha. Abo habai chwng kam khlai tongo. Abo ang kha kago tini hai jorao tini 19 tarik August chini rajani birthday. 113 tomo chwng palai tongo. Chini hamkrai phainai, chini hamari phainai. O bisas khaino ang haino hai jottono ani chini Tiprasarokno ani khakchangma hambai yapharo, hambai. Tini 19 tarik August 2021, chwng sara Tripura rajyogo chini Maharaja Bir Bikram 113 tomo birthday chwng palai tongo. Ang tini oro tini Kanchanpur o phaima phaikha, tini oro Gosiram Para o. Tei nukha oro football tournament cholai tongo. Chwng kaham khe belai khe palai laikha. Chwng saimano chini party IPFT. Ageni chwng sai tongo chini hukumu mukumu no chwng teibo develop khlainai. Taklai chwng belai khusi wngkha, khali bo chwng khlaikha. Chwng sorkari babe chini Maharaja Bir Bikram birthday chwng palai mankha. Protekta block, protekta nini school, colleges, joto o chwng sakhlai rikha je sorkari babe abo ma palai nangnai. Tei chuti ghosona khaikha. Abo chwng belai gorbo. Aro bising chwng saimano chini Maharaj Bir Bikram ekta special chini dophani bagwi bo rajani bising raja sobcheye bo kaham chwng saimano. Bo chwng bono sao chwng modern architect of the modern Tripura. Obo chwng saimano, boni bagwi ang belai khe khusi wngkha. Sudu oro Kanchanpur ya, ang onek chini Kaskupara, chini rehabilitation center aro thang naikha. Tin charta jaga chwng aro bo chwng palai laikha. Chini o Kanchanpur area go taklai chwng belai khe char pasta jaga o chwng Maharaja Bir Bikram birthday palai laikha. Bono ang belai khusi wngkha. Tei chwng nukgo je Tripura rajyogo kwbangma tabuk chini borok rok khatung khajangwi tongo. Chwng chini itihas no, chini imang no chwng phirogwi mankha. Tei chwng nukgo chini sudu Tripura o simi ya, baire o bo haino ang khnakha. Jotto no borok khusi wngwi misti chalaigo, mane get together wnglaigo, omo khe ang khnakha. Boni bagwi ang khago this the sign of nini development. Plus chini borok bo haino chwng boni bagwi chwng belai feel proud khlai. Hambai. Acha sir, tabuk kwbangma youth bekar tongo, aboni bagwi bwskango tabuk Chwng tabuk khlai tongo, nwng nukgo, chwng tabuk prai TSR dui battalion tlangnai, abo chwng already ghosona khai rikha, tabuk already inquiry cholai tongo, aro 10% bwrwini abo reserve tongo, tei chini clerk hoite group B, group D, group C, joto ni chini department ni chwng tabuk post, vacant post chwng collect khai tongo, chwng forest department hwndi, PWD, health, joto no chwng nanai, chwng already ghosona khaijak, prai 10,000 hai chwng bekar chakri chwng nanai, abo chwng already ghosona khaijak, ang khakao, tei khe dojjo tongdi siklarok, chwng abo khai tongo, plus nwng joto saimano, Sara Tripura rajyo tabuk unnoti wngwi tongo, development wngwi tongo, koti koti rang invest wngwi tongo. Pura infrastructure, chini connectivity, road development, national highway, obo hai kwbangma samung choli tongo, abo chwng nugwi tongo. Tamo khe bo chwng dojjo ma tongnai. Onek borok salai o je IPFT ba BJP sorkar kunu khlai liya. Tamo khlai wngnai ba? Chwng khlai tongo, chini forest o for example, chini JICA project 1000 koti chwng rang manjak. Tabuk chwng aro bo chwng prai 300 400 jon chwng, 300 400 jon chwng niyok khlainai. FF chwng niyok khlainai, ni BCW chwng khlainai, ni Friends of Forest khlainai, kwbangma chwng tabuk scheme mai tongo, chwng chwngno sujuk rinai. Omo hai tini especially Dhalai district o tini Indo German project cholai tongo, tei tini North district o bahai cholai tongo. Omo hai khe kwbangma samung cholai tongo, tei tini kwbangma ni investment Tripura rajyo wngwi tongo, nwng nukha nini birat tini project, nini oroni Kailasahar hoite, nini Kamalpur, Kamalpur hoite bai, nini Khowai, Khowai hoite Agartala, birat national highway cholai tongo, kam cholai tongo, nwng nugwi tongo. Tini Churaibari hoite nini lagatar nini yang national highway ni Teliamura thangwi Agartala thuk, abo haino birat cholai tongo. Yang nai nini Teliamura hoite Ompi, Ompi to Amarpur, abo cholanai kam already project toiri wng thangkha. Tei nini Champanagar hoite nini baya nini Jampuijala up to Udaipur, abo kam already cholai tongo. Nwng nugwi tongo, nini Jolaibari hoite Bilonia, nini oro nini yang hai nini Monu, Solengta, oro hoite nini waisa Mizoram thuk, baya Kanchanpur. Birat, birat samung cholai tongo, obo chwng nugwi tongo. Abono jonogon sadi chwng BJP IPFT sorkar kom somoyo prai 3 bosor mathaio je hare chwng samung khlai tongo, abo proman tongo chini joto. Sikhani bagwi prai 20 ta school, Eklavya school, Eklavya model school, chwng ta mankha, ta kam cholai tongo. Protekta block o chwng kaisa kaisa tabuk chwng Eklavya school, EMRS chwng khulok tongo, aro chwng sujuk manai. Chini, especially chini Tiprasa rok, Kungthaibar rok, 100% free education, quality education, free education, from class 3 to class 12. Prai 12,000 satro satri, special Tiprasa rok, sujuk manai. Abo thwng tongmaya. That opportunity, how we get? Because of BJP government had formed. Prai 12,000 satro ang hisab khai naikha, chwng sujuk manai. Free of cost, quality education. Aboro chwng tabuk khai tongo, ang kha kao chwng je samung khaimani, tabuk jonogon rok, borok mulayan khai tongo, borok assessment khai tongo, chwng kom somoyo, kom boyoso, prai 3 bosor mathai, chwng je samung khai tongmani, abono proman rwnai, chini BJP IPFT sorkar, tamo khlai tong Tripura ni bagwi, chini jonogon ni bagwi, sara Tripura ni bagwi, chwng tamo khlai tong, kam, chini kamno nugwi, chwng buino, chwngno borok biswas khainai. Not only that, chini ADC ni, for example, ADC empowerment, chwng already bill pass khlai rohorkha. Chini tabuk nomenclature of ADC, TTC wng thanai, TTAADC ni bodla, TTC wng thanai, Tripura Territorial Council, department bwrai thanai. Now only 16 department we have got at present. Ar tabuk chwng 43 department wng thanai. Obo to empowerment. Chini seat barenai, 30 ta hoite wngnai, 50 ta wngnai seat. O bahai khe sombhob wngkha. Tabuk chini ADC o chwng 50 ta seat khaina bagwi already Rajya Sarkar bill pass khe rohorkha. Tak Delhi o abo.